Так. Мыйын ачай Шарипов Сәлимдян Шарипович тӱжем индешшӱдӧ латкумшо ийыште шочын. Войнаш кунам Кадровый службышто служитлен пӧртылын, финский границыште лийын, лыжный десант, службо гычын десантский лыжыжым конден ыле. Изи годым, кугем толмо годым мый кататься лийым тудын дене. Вот Великий Отечественный война тӱҥалме онго тудым сразу наҥгаен огыт ул. Тӱжем индешшӱдӧ нылле икымше ийын ноябрь тылзыште пуэныт повесткым. Но пагытыштыже миен шуын огыт ул. Колхозын нойышо имньыж дене опоздали. Вот повторно тӱжем индешшӱдӧ нылле когымшо ийыш восьмой январьыште каен. Вот Калтасинский военкоматыште кычал мийышым. Девятый январьыште тулакым комплектоватлен, витле кок еҥ группа колтеныт. 37-й запасной полк связи и лагерь Алла Губатова недалеко от Стерлитамака. Дальше. Умбакыже пал огыл ыле. Вот книга памятьыште, книга памятьыште карточкышко, карточка учета военнослужащих. Тушто сералтын призван 8 января 42 года и был июнь, в июне 42 года. Вот. Письмашт-плакат не сохранились. Вот авай ойла ыле, что язушт-влак ыле, но кушкыдыр йомын. И больше долгое время нимомат ышна пале. Мый кычальым, конечно, военкоматышке мийышым. Вот. Дальше. Архивышке запросым серенам ыле, но все равно тугаяк данныйышт-влак. И варшым случайно пеш кужаш пагыт эртыме онго, совершенно случайно ачайын последний серыме язужо толын лекте. Тиде язу саклалтын, ачайын шужарже канцыле, лӱман шужаржын документышт-влак коклаште чемоданыштыже киен каким-то образом. Ме ышна пале. Канцыл акай колымо онго, йочашт-влак, эргыже, шешкыже документ-влакым ончаш тӱҥалыныт и документ-влак кокла гычын теве тудын последний язужо толын лектын. Сералтын тудо коло кудымшо март 42-й год. Так, сералтын карандаш дене полностью лудаш огеш лий. Ну, и цензура чиялтымышт-влакат улыт. Да-да. Вот. Но зато язун мучаштыже тудын последний адресше сералтын химический карандаш дене. Вот четко, ясно. Дальше тудо адрес дене кычалаш тӱҥална уэшын. Эн йоча-влак Юля ӱдырем Агиделыште ила, через интернет кычал муыныт. Вот. И тындеч вара тыште документышт-влак ӱмбалне фотошт-влак сохраниться лийын. Вот семейный фото. Вот тыште мыйын кочай, кувавай. Так, дальше ачай, шужарже, канцлер шужарже и эн изи шужарже кӱнцылӧ. Вот. Вот. Тиде фото, конечно, старинный. Восстановитлыме огыл. Вот теве тыгайрак фото лие. Тывечын ачайын фотожо теве посна кугемден налытын и больше моло фотожо укат. Значит, адрес почеш кычалме огыл. Вот через интернет, интернетыште Юля ӱдырем кычал муын, что, оказывается, нуно логалыныт окруженийышке. Вот. И 26 апреля, вот 26 мартыште письмом возен, 26 апрельыште Калинин Калининский фронтышто Ржев деч мӱндыр огыл окруженийыш логалыныт. И 26 апрельыште ту-влакым пленышке налыныт. Вот тудо можым ышым му вет. Пленын карточкышт-влак. Вот. А языштыжо мом сералтын? Ыштыме. А-а. Иктаж мутшо палаш лиеш. Язуштыжо сералтын, мый тудым... Шке мутет дене ойло. Вот, язушто сералтын, вот 26 мартыште сералтын. Ту-влак передовойышто лийыныт. Оборонышто и пулеметчиклан тунемаш курсышко лектын. Кок кече, кум кече тунемыныт. Вот ты жапыште серен тудо последний язужым. Вот. Но пеш лӱдмашан, манеш. Илыше кодын кертына гын, уке гын, и тудо шке родняшт-влак дене прощальный мутышт-влак, последний мутышт-влак. Вот семьяж дене, ачаж дене, аваж дене, эргыж дене прощальный мутшо чеверын лийза манын, действительно последний язужо лийын тиде. Вот. Ну что, интернет гычын мумо материал гычын пале, пленышке логалеш 42-й год апрельыште и 43-й год 30 мартыште пленыште, военный лагерьыште, госпитальыште кола, колен. Вот учет военно-пленныйын карточкыштыже полностью немецла сералтын, карточкыжым интернет гычын копироватлен налтын ыле. Вот. Кушто могай олаште лийын, могай кужу верыште колен? Так, военный лагерь 336-й шталаг, лагерь военный. Ну. И тудо лийын Литва территорийыште. Концлагерьыште колен. И похоронен кузе ыле? Лагерь Скробов. Скробов малтеш. Ну, Мо дечын мӱндыр огыл. Каунас. Каунас, недалеко от Каунаса. Вот теве тыге через интернет ачай нерген последний данный-влакым муна и, можно сказать,